Şöyle bir düşünelim. Elektriksiz, internetsiz ya da tekerleksiz bir dünya. Hayal etmesi bile zor değil mi? İşte bugün o dünyadan günümüzdeki modern yaşama uzanan bu inanılmaz yolculuğun kahramanlarına, yani dünyamızı şekillendiren icatlara ve mucitlere göz atacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi hafızamızı şöyle bir test etme zamanı. Hazırladığım bu mini bilgi yarışmasıyla hem biraz eğleneceğiz hem de tarihin akışını değiştiren o anları tekrar hatırlayacağız. Bakalım tüm sorulara doğru cevap verebilecek misiniz? Yolculuğumuzun ilk durağı, medeniyetin doğduğu zamanlar. Her şeyin başladığı, insanlığın o ilk dev adımlarını attığı icatlara gidiyoruz. Unutmayın, bu icatlar olmasaydı ne şehirler, ne ticaret, ne de bilgi bugünkü gibi olabilirdi. Ve işte ilk sorumuz geliyor. Bugün bize çok basit görünüyor olabilir ama icat edildiğinde dünyayı resmen yerinden oynatmıştı o yuvarlak harika tekerlek. Peki tekerleği ilk kimler buldu? A. Sümerler miydi? Yoksa B. Romalılar mı? Süreniz başladı. Hadi düşünün bakalım. Doğru cevap tabii ki A şıkkı, Sümerler. Milattan önce 3500'lerde Mezopotamya'da ortaya çıkan bu basit ama dahiyane icat sadece eşya taşımayı kolaylaştırmadı, aynı zamanda imparatorlukların kurulmasına, şehirlerin büyümesine ve kültürlerin birbirine bağlanmasına olanak sağladı. Gerçek bir devrimdi yani. Sıradaki icat ise bilgiyi adeta özgürleştiren bir icat. Kitapların tek tek elle yazıldığı ve sadece çok az kişinin ulaşabildiği bir dönemi bitiren matbaayı kim icat etti dersiniz? A. Johannes Gutenberg mi? B. Leonardo da Vinci mi? Cevabımız A şıkkı, Johannes Gutenberg. 15. yüzyılda geliştirdiği bu makine sayesinde bilgi herkese ulaşılabilir hale geldi, Rönesans'ın, reformun ve aydınlanma çağının başlamasına sebep oldu. Kısacası modern dünyanın kapılarını sonuna kadar açtı. Harika gidiyorsunuz. Şimdi zaman makinesinde ileri sarma tuşuna basıyoruz ve dünyayı küçük bir köye dönüştüren bilgi ve iletişim devrimine doğru yola çıkıyoruz. Sırada mesafeleri anlamsız kılan o sihirli alet var. İnsan sesini ilk defa tellerle kilometrelerce öteye taşıyan telefonun mucidi kimdi acaba? A. Alexander Graham Bell miydi? Yoksa B. Thomas Edison mı? Doğru cevap tabii ki Alexander Graham Bell. 1876'da söylediği o meşhur "Bay Watson, buraya gelin, sizi istiyorum" cümlesiyle sadece yardımcısını yanına çağırmadı. Yepyeni bir iletişim çağını da başlatmış oldu. Şimdi de günümüzde cebimizden çıkarmadığımız akıllı telefonlardan tutun da yapay zekaya kadar her şeyin temelini atan o dahiye geldik. Düşünün, daha ortada elektrik bile yokken programlanabilir bir makine hayal eden, yani bilgisayarın fikir babası sayılan o isim kimdi? A. Charles Babbage mi? B. Alan Turing mi? Evet, cevap Charles Babbage. 19. yüzyılda tasarladığı analitik makine projesi zamanının o kadar ilerisindeydi ki hiçbir zaman tam olarak bitirilemedi. Ama işte o dahinin çizimleri bugünkü dijital çağın ilk tohumlarıydı. Ve geldik 3. bölüme. Modern hayatın kodları. Bu bölümde sabahtan akşama hayatımızın her anında bizimle olan, artık onlarsız yapamadığımız o vazgeçilmez icatlara yakından bakacağız. Sırada gecelerimizi aydınlatan, bize günün 24 saatini de kullanma şansı veren o parlak icat var. Peki, hepimizin bildiği uzun ömürlü ampulü kim geliştirmişti? A. Thomas Edison mı? B. Graham Bell mi? O binlerce kez denedim, pes etmedim hikayesiyle tanıdığımız isim, yani Thomas Edison, elbette doğru cevap. Onun geliştirdiği ampul sadece karanlığa son vermekle kalmadı, fabrikalarda üretimi arttırdı, gece hayatını başlattı ve şehirleri çok daha güvenli bir yer haline getirdi. Hadi bakalım, at arabalarından inip motorları çalıştırma zamanı. Bireysel özgürlüğün simgesi haline gelen benzinle çalışan ilk otomobilin mucidi kimdi dersiniz? A. Carl Benz mi? B. James Watt mı? Cevabımız A şıkkı, Carl Benz. 1886'da patentini aldığı motor wagon ile dünyayı geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Onun sayesinde şehirler büyüdü, yollar yapıldı ve tüm dünya ekonomisi yeniden şekillendi. Ve geldik final bölümüne. Şimdi insanlığın en büyük hayallerini gerçeğe dönüştüren, gökyüzünün ve bilimin sınırlarını zorlayan o inanılmaz icatlara doğru son bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? İnsanoğlunun binlerce yıldır kurduğu o büyük rüya. Kuşlar gibi uçmak. Peki bu hayali kimler gerçeğe dönüştürdü? Motorlu ve kontrol edilebilir ilk uçağı başarıyla havalandıranlar kimlerdi? A.
Wright kardeşler mi? Yoksa B. Montgolfier kardeşler mi? Cevap tabii ki A şıkkı, Wright kardeşler. 1903'te yaptıkları o sadece 12 saniyelik ilk uçuş küçücük bir adımdı belki ama insanlık için dev bir adımdı. İşte bu başarı küresel seyahati ve ticareti sonsuza kadar değiştirdi. Geldik son sorumuza. Bu kez de hayat kurtaran bir icatla final yapıyoruz. O zamanların en korkulan hastalıklarından biri olan kuduza karşı ilk aşıyı geliştirerek tıp dünyasında çığır açan o bilim insanı kimdi? A. Louis Pasteur mü? B. Marie Curie mü? Ve testimizin son doğru cevabı A şıkkı, Louis Pasteur. Pasteur'ün bu buluşu sadece milyonlarca hayat kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda hastalıkların mikroplardan yayıldığı teorisini de kanıtlayarak modern tıbbın rotasını tamamen değiştirdi. Evet, mini bilgi yarışmamızın sonuna geldik. Peki, skorlar nasıl? Kaçta kaç yaptınız? Yorumlarda bizimle paylaşın, merak ediyorum. Ama unutmayın, sonuç ne olursa olsun, asıl önemli olan bu dahilerin insanlığa bıraktığı mirası bir kez daha hatırlamaktı. Bu keyifli bilgi yolculuğunda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tarihin akışını değiştiren başka konuları da birlikte keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, olur mu? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.